Toi híyanttú ibrot hásil goró. Toi baade aijjó uggúa mitin goijjé buli hoór, aijjó uggúa mitin gorór goijjé de endilla hóbor fúna aiccé. Toi baade Allar waste mor báiyain ókkol, añárar manúic ziín asé húciyar, ziín dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol asé húciyar, amma taráttu, tuáñrattú, taráttu goittó mone dhahat deri. Toi baade baárttu manúic banai, Abu Majide hoófan, baárttu manúic banai, toi baade híbar sáde hétarar mitingot de feçai, héttu mitingot fas goríbo de, hondilla tuáñrar fathi tuáñra marogói, tuáñrar dhagottu tuáñra ek dhagottu mura, Arkanor mura hono ekkán no, dui ettór Arkanor mura asé, ettór Arkan dec asé, tuáñrar dhagottu tuáñra ek dhagottu de añára marogói, añára ek dhagottu añára mari, toi baade helep gora foille héntu fore helep goríyum, lekin sáde tuáñrar dhagottu de maro, añárar dhagottu mari, tuáñrar loi añárar loi honodin ek bátot made no óibo. Héndilla juab, héndilla ówa foribó mor báiyain ókkol. Añár demakor máze héndilla haçer diya. Kiyólla hoilé, iín sáde munafek ógiyoi goi, ziín ARSA jomat asé, ziín sáde Abu Anas tara asé, iín kaferottú aró kafer munafek ógiyoi goi. E munafek honodin sáde ar honodin gom no óibo, zeéntte ki sáde munafek sáde Allar nobi hoiyé buli hoór, Allar nobi hoiyé de munafek hoó de héen, ki hoó de, elen zindigi bór munafek táibo, Allar nobir zomanat tó accíl. Te ehón munafek ín ar no fúraibo, kiyólla zetodin dec yían ofát ói no zagói, dec yían sáde ofát ói no zagói, duniya yían ofát ói no zagói, hétodin añárar fúañti munafek asé, asé. Kiyólla roke roke munafek gólai diyé, gólai diyar raikké de Allaye munafek ín ódde Allar hókum óibo, munafek hoó de ínolla gela dec kene báñgibo munafek no táile. Munafek no táile dec kene báñgibo, munafek no táile guná kene óibo. Toi hétolla munafek ín alami munafek, akbor munafek, ín sáde Abu Anas tara, Cuhaib tara, ziín sáde munafek dóri ar bed mari fudottú niyalai diyé, ín akbor munafek ín. Akbor munafek íne sáde ham ín cúru goijjé. Abaró zettór máze Abu Ammar Jununi hafizahullah añárar ibáre sáde añárar, ki hoó de, Amirul Muminin zibá añára ibáre dóri baade yó kessú gorí no fare. Aró zetó zetó sáde añárar ARSAr jomat zibá zibá ór mikká boçiyaré uçér goi, Allaye kubot diyé, Allaye gonimotor malo hásil gora baiyé, Allaye sáde kaferore jahannamot loi zabaiyé. Aró beci beci mozid loi zabar. E hétolla íne atine kafer loi edde mili zuli sáde political goríyore, abar miting gorí aró sáde hoó de tuáñra loi añára loi uggúa óiyum buli hoi, baade tejjan diyore, ziín añárar zimmadar ókkol asé, ínoré sáde dóri felibolla, nac gorí felibolla, etara abar political ibá gúrat diya. Hétolla political ínor máze mor báiyain ókkol Allar waste no foribá, Allar waste political ibá no foribá, ínor ma no foribá. Kiyólla Allaye añáráre ze hammán gorá za, gorábar, Allaye mumikká gorábar, Allaye mozid mumikká loi zadde háñte fissá honódin no aiyér, mumikká honódin no aiyér, ki hoó de, fissá honódin no aiyér, mumikká Allaye tulé de. Mumikká Allaye mozid Allaye añárar sáde ARSAr jomat ibálla añárar dec luwa dibo, incállah, incállah añárar dec faiyum, añárar muk, añárar sáde dilor máze dur sáde bórusa asé, Allaye añárar dec dibo de híyan. 10 bosór ók, 5 bosór, 5 bosór ók, 10 bosór ók. Incállah, añárar Ruáingar átot máze dec aibó de híyan dahá zar, lekin e dahá zar de hétolla iíne political gorí ar de zindigi bór sáde munafiki tejarat age fán, iín sáde political iín gúrat de. Hétolla hoó zadde zedún añárar jomator báiyain ókkol asó, úñciyar, úñciyar. Abu, giya ki hoó de, Abu Majidi hoiyé de dahá zar, baade bout Abu Amma, giya ki hoó de, ar uggúa sáde, Malaysiattú yó dui tin zone hoór, Malaysiattú dui tin zone hoór, añár dhemake to híyan dóre, fottí din añár hotá ín fúnir, lekin sáde dhemake dóre de híyan ki hoilé, ARSAre tobá gorí yóre sáde iín kafer loi mili zuli, baár decót ziín activist ókkol iínor zindigi bór nati futir ham zari táke fán, Ruáinga zodi Bangladecót siñçe miṭṭe ói táke, Ruáinga zodi dec no fai siñçe miṭṭe dure dure oinno farat, oinno decót, oinno decót agagura siñçe safel ói táke, muhájer boni boni, e iín loi yára tejara gorí gorí iín tarár nati futi cuti luti iíne háibolla, iín sáde tejara ham tuadde. Hamore banai rakédde, Ruáingare dec faito no dedde iíne. Hone hoilé activist wala de zin Europe mazé asé, e iíne saádde maincóre thiañ hábai hábai zendilla zen Iranor mazé saádde kuthi kuthi thiañ loi besiyóre, kiniyóre manúic loiyaré saádde ze dún zonoré mari féla faiyé, e añárar iíne yó saádde thiañ loi saádde besa zai, kiniyóre thiañ loiyóre, e ze añárar tin saádde añárar jomatoré toba goríbolla, iíne ham iín niyalai diya. Hétolla zendilla meeting óibo goi, zendilla saádde uggúa óibo goi, honó din saádde añárar ARSAr jomaat, zedún jomaator báiyain, zin jomaator báiyaindor murobbi ókkol zin asó, zin añárar jeneral ókkol asó, añárar commander Khaled tara asó, inore Allar waste hoó zar, lekin tuáñra e political ibar mazé no foribá. Tuáñra ziyót mazé lorái gorór, híyot mazé táko, Allaye híyanor mazé tuáñrare incállah Allaye sabet kodom rakíbo, rakíbo. Incállah añára fañs wokto nomásor mazé hañdi hañdi dua magir, sóida fori fori dua magir, incállah Allaye saádde kobul goríbo. Allaye asé edún furar mozolum Ruáingga ókkole hañdi hañdi dua magir de, Allaye honó ekzonor dua Allaye kobul no goríbo né, incállah kobul goríbo. Tuáñra honíkkolle milaiyo no foribó, kessú gorá no foribó. Iíne hoódde milibó hoódde, iíne dec loibolla hoódde noó, iíne saádde toba goríbolla gorédde. Toi incállah añárar zin goribottú asé, goribor báiyain ókkol, iín añárar zin mozolum ókkol, Ruáingga ókkol, añárar miskin fukara ókkol así, iínottú incállah añárare dec tuli dibo, Allaye dibo, dibo. Te tuáñra ziyót mazé sabet kodom asó, yíanor mazé ham gorát táko Allar matái, lekin honíkkor fañdot mazé no foribá, honíkkor politics mazé no foribá. Te añáttu yían hoitó mone hoór, hotá yó lamba ói giyé goi mor báiyain ókkol, ar hotá yad óiye, honnán hoilé, Abu Majide hoiyé, zibá uggúa saádde adduroccá zibá uggúa asé, Amerikar mazé gañri leha mari ari sodor bodor gorí félai félai hoódde fúna zar, e hétar galottú fúna gil, baade hétar loi ere hásor mazé hotá hoilam, hétar hásor mazé Amerika zai de hétar loi ere hotá hoilam hásor mazé, héte hoódde ARSA jomaat zibá asé, zibá asé ki hoódde Hácim, commander Hácim Kulla asé, Hácim Kulla loi ere saádde Hácim Kullao besa giyé de. Hácim Kulló thiañ loiyóre besa giyé de, Abdurracca tarár fáñdot foijjé de. Abdurracca tarár fáñdot foriyóre Allaye híbare Bangladecór mazé híbare sáde Allaye sáde cóhid gorók. Lekin sáde híba besa giyé, híba tarár fáñdot mazé besa zaiyóre Bangladecót aiyóre burhá findi sáde Bangladecót góli ham yían goríbolla, haré gorí, híba hían ham goríbolla zaiggíl de kale, haré hían hoilé, fua uggúaye hoiyé de endilla boyos ókkol de asé. Commander Khaledore mari felon, zedu Moloi Mustaqore mari felon, baade sáde Abu Ammarore mari felon. Tinná manúic iín mari felon, mari feli faille toi baade iín sáde ARSAr jomaat dorbodor ói zaiboi, héen hoiyé de honnúa héen hoilé Abdurracca. Te Abdurraccaye ekzonore mari felaiyé. Haré mari felaiyé hoódde, Hácim Kulla zibá asé, hétare loiyóre sáde Bormar mazé mitinot boiccíl hoódde, direct añáre nizor hétar gale hoiyé añáre, hétar zubane hoiyé añár nizor hane fúinni, tarle hásor mazé hotá hoiyé de eçé. Toi baade Hácim Kulla loi dol óiyore, ete Amerika giyé goi, Hácim Kullare sáde Bangladecót de fethaiyé, ar baade miting gorí ar sáde zettór mazé political no boner, toi baade taré mari felaiyé. No boner mari felaiyé. Toi zettór mazé mari felaiyé, toi baade uinore mari felibolla tará pulice political niyalai, lekin Allaye sáde tarár sáñt no de. Toi sáde Abu Ammar Jununi ar Hafizullah ibáre sáde Bangladecór mazé dóra diyé, lekin Allaye sáde incállah ibáre tulle hámaká niyalaibo, Allaye incállah niyalaibo ibáre. De héçe ziín añárattú aró sáde zedún mukhlis manúic ókkol Bangladecór alem ulama ókkol asé, iíne sáde incállah, iíne sáde íballa sáde materó, íballa sáde duñreró, incállah Bangladec íbare kessú gorí no faribó, Allar hókum óile. Te hétolla mor báiyain ókkol, ziín báiyain ókkol hamor uore asó, ziín báiyain ókkol sáde asó añárar Arkanor zobinor mazé. Saiyó báiyain atikká sáde cóitanor bulot foriyóre saiyó toba óiba. Hétolla beggúne hoói, añí uggúa gura manúic mor báiyain ókkol hoóir, lekin zeénor mazé golai raikkó, ki hoóde, uggúa fol. Fol hoóde íbattú yó Allaye zodi zeénor mazé dilé, híin hoóde incállah agor murobbi ókkole hoóil de, híin sáde zeénor mazé hodún aiyé. Kiyólla aiyé hoilé, añára eçe uggúa sáde Nazira Fola bóli accíl, añárar maa bafe hoiyé de fúinni de eriya, Nazira Fola bóli. Nazira Fola híbaye ze hotágin hoitó, hé hotágin sáde Allaye sáde ze hotágin hoitó hé hotágin Allaye saáde íbaré óde mumikká óigiyé de héndilla asé. Kiyólla? Héndilla zeénor mazé hodún hotá ói táke. Hétolla mor báiyain ókkol, hotá beggún Allar wasté, hotágin Allar wasté hoóir, lekin mor báiyain ókkol, toi hotágin fúni ar kessú báiyain ókkol gour goríbo bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.